Къуръан чохь АллахӀ Дала хьахийнарг шен цӀе йоккхуш муьлха зуда ю? Зуди. ЦӀе яьккхина-кх АллахӀ Дала цуьнан Къуръан чохь. Наме. Марьям. Хьеста. Къуръан чохь уггар дукха хьехийна волу пайхамар цӀе хӀун ю? Муса пайхамар. Де. Муса. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дуьххьара хилла йолу хӀусамненан цӀе? Хадижа. Хадижа, нийса ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и муьлхачу гӀалахь дӀавоьллина ву? Мединехь. Мединехь дӀавоьллина, нийса ду. Пять столпов ислама олу пхи богӀам бусалба динан. Пять столпов ислама. Шахада, и намаз, паломничество. Хадж ду? Хадж, да. Закат и хӀу яли? Пост. Пост. Марха кхабар. Марха кхабар. Имена родителей пророка Мухаммада, Делан элчанан ден, ненан цӀе. Ненан цӀе Аминат ю, ден цӀе Абдуллах ибн